Телеуынынады кусы ныр 2 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр ахӕм хъуыды уыдис, цӕмӕй йӕ куыст ныууагътаид. Ахӕм хъуыды рӕстӕг ӕмӕ мӕ дӕр иу хатт уыдис, уый уыдис 10-ӕм азы, 2010-ӕм азы, мӕ цӕмӕн цы аххос уыдис. Уый нӕ, ӕмӕ мӕнӕ мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис, мӕ уый тыххӕй нӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕ фыд телеуынады фӕкуыста бирӕ азты дӕргъы, ӕмӕ ма иумӕ мах дӕр иу рӕстӕджы фӕкуыстам 8 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ афтӕ сахуыр дӕн мӕ фыдыл куысты мидӕг нӕ. Мӕ хӕдзарӕй дӕр иу куыстмӕ иумӕ цыдыстӕм, куыстӕй хӕдзармӕ дӕр иумӕ цыдыстӕм, тынг арӕх уыдис ахӕм хабар. Ӕмӕ 2010-ӕм аз афтӕ, хъысмӕт афтӕ рдомдта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ цардӕй ахицӕн ис. Мӕ уый фӕстӕ мын афтӕ зын уыдис куыстмӕ цӕуын. Фыццаг хатт куы хъуамӕ ӕрбацыдтӕн, уӕд хъуыды кодтон, зӕгъын, ма бацӕуон телеуынынадмӕ, мӕ куыст ныууадзон фӕлтау, фӕлӕ мӕ мадимӕ дӕр ма ныхас кодтон, зӕгъын, куыд бакӕнон. Мӕ мад дӕр ома, куыд дӕ фӕнды, лӕппу, куыд дӕ фӕнды ныр ӕмбарын дӕ, тынг дӕ ӕмбарын, фӕлӕ уый дӕр кӕмдӕр раст нӕ уыдзӕнис, хъуамӕ дӕхиуыл фӕтых уай. Ӕмӕ фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн мӕ фыды зианы фӕстӕ, уӕд мӕ эфир куы ауагътон, рӕстӕг, уӕд мӕ цӕссыгтӕ тыххӕй урӕдтон ахӕм фтӕдтӕн. Дарддӕр мӕм ахӕм хъуыды никуал уыдис. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг хорз куыст у. Нӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕштатон ситуациты адӕймаг арӕх бахауын байдайы, уӕддӕр мӕ ке зӕгъын хъӕуы, импровизаци дӕр кӕмдӕр хъуамӕ кӕнай. Стӕй хъуамӕ дӕ темӕ хорз зонай, мӕнӕ цы темӕйыл кӕсыс, информаци цы темӕйыл дзурыс, уый хъуамӕ хорз зонай. Ӕмӕ уыдис иу ахӕм уавӕр дӕр, ӕнӕр мах кӕсӕм суфлюрӕй. Ӕмӕ суфлюр уадзы сӕйраг редактор. Ӕмӕ вӕм байдавта ӕмӕ хеныр фӕстаг рӕстӕджы уыйас нал уыдис, фӕлӕ йӕ райдианы мӕнӕ фыццаг куы райдыдтам ацы техникӕйыл, ног техникӕйыл кусын, мӕнӕ суфлёримӕ кусын, уӕд иу афтӕ арӕх уыдис, ӕмӕ редакторӕн айрох ис суфлёр ауадзын. Иу хатт уый размӕ ӕндӕр редакторимӕ куыстон. Ӕмӕ йӕ суфлер ауадзын ферох ис. Ӕз та комкоммӕ эфиры бадын ӕмӕ текст бакастӕн, экраныл цы уыдис, мӕ дарддӕр цы бакӕсон, саразон мӕ ма цыдӕр мӕхи хъуыдытӕ мӕ ӕрхъуыды кодтон, мӕ афтӕ бакастӕн. Стӕй уӕд мӕ репортаж дӕр баиу кодтой мӕ. Мӕ ма режиссертӕ редактормӕ бакастысты, ома цы хабар у, цӕмӕн нӕ уагътай суфлер? Мӕ, дам, уый дӕр, дам, афтӕ бакодта. Что, говорит, карась не дремал. Нӕуи импровизаци та еныр алы хатт кӕй зӕгъын ӕй суфлер нӕ вӕййӕм, алы хатт еныр суфлери студи, фӕлӕ уыдис афтӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕджы комкоммӕ эфири куыстам. Мӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ дӕхӕдӕг хъуыды кӕнай, дӕхӕдӕг хъуамӕ импровизаци кӕнай ӕмӕ кусай кадры. Стӕй нӕ куыст у командон куыст. Хома иу адӕймаг кӕмдӕр хорз куы нӕ бакуса, уӕд иннӕтыл ӕндавы, фӕлӕ хъуамӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ бакусой, ӕмӕ уый рӕдыд ма разына. Уый тыххӕй хъӕуы зонын командон, командӕйы кусын, хъуамӕ зона адӕймаг. Стӕй гӕнӕн ис мӕ уый размӕ мӕнӕ куысты тыххӕй, куысты тыххӕй ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй нӕ, фӕлӕ куысты тыххӕй гӕнӕн ис мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр рамӕстуат. Стӕй гӕнӕн ис ӕрмӕст редакторимӕ кӕнӕ та режиссеримӕ нӕ, фӕлӕ тия дӕр адӕймагӕн ис мӕсти ӕрбацӕуа. Фӕлӕ уыцы зӕрдӕйы хъуамӕ эфиры макуы разына. Уыдӕттӕ хъуамӕ ныууадзой тия, ӕрбацыдтӕ ӕмӕ бакастӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куысты та куы смӕсты уай, мӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуай, уӕд та уыцы мӕстыдзинад хъуамӕ куысты ныууадзай, ӕмӕ хӕдзармӕ та ӕрбацӕуай хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Уыдис иу хатт ахӕм цау, уыдис, уӕд уыдис республикӕйы уӕззау уавӕр, уӕззау политикон уавӕр уыдис, ӕмӕ мын мӕ мӕм фӕдзырдтой. Ӕмӕ мын загътой, мӕнӕ дам ацы текст хъуамӕ бакӕсай. Хин текстмӕ ӕркастӕн, мӕ уыдис мӕ зонгӕ адӕймаджы ныхмӕ, фӕлӕ мӕ зонгӕ дӕр куы нӕ уыдаид, зонгӕ дӕр мын куы нӕ уыдаид, уӕддӕр не сразы уыдаин уыцы текст бакӕсын. Ӕмӕ ныр дӕр не сразы дӕн. Уыцы рӕстӕджы нын бынӕттон директор нӕ уыди, фӕлӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ бамбӕрста мӕ. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ мӕ цардаудзӕнис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныхмӕ дӕр суыдысты, кӕнӕ та чи зоны, мӕ куыстӕй дӕр фӕсырдтаиккой. Фӕлӕ мӕ бамбӕрста, никӕмӕн схъӕр кодта. Фӕлӕ ноджыдӕр зӕгъон, ис ахӕм тексттӕ, нӕ, кӕцытӕн кӕсӕн нӕй. Ӕгӕр субъективон уыдис, ӕгӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр мысгӕ дӕр кодтой. Ӕз мӕ куысты мидӕг мӕнӕн ис ахӕм принцип, ӕмӕ кӕсун ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад. Гӕнӕн ис искӕй ныхӕстӕ зӕгъон, уымӕ мӕнӕ уыцы адӕймаг куыд загъта, фӕлӕ ӕз мӕхимӕ уыцы бар никуы райсдзӕн ӕмӕ мӕхи хъуыды дзурон мӕнӕ кӕйдӕр тыххӕй, кӕнӕ та цыдӕр цауы тыххӕй. Уый бар нын нӕй. Стӕй уый бар нӕй мӕхи цӕсгоммӕ гӕсгӕ дӕр. Уыцы мӕнӕн кӕцы адӕймаджы ныхмӕ хъуамӕ бакӕсын кодтаиккой тексты, уыцы адӕймагыл ӕз сомбон куы сӕмбӕлдаин, уӕд ын йӕ цӕстытӕм куыд хъуамӕ бакастаин. Мӕ уӕд не сразы дӕн. Мӕхӕдӕг дӕр спортивон дзаума тынг бирӕ уарзын. Хӕдзары куыстытӕ спортивон дзаумайы вӕййын растӕг зӕгъун уӕд. Фӕлӕ куыстмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ мӕнӕ классикон стиль кӕй хонынц, хъуамӕ ахӕм стилы конд уай. Ӕмӕ чи зоны, йӕ райдианы зын уыдис, фӕлӕ стӕй афтӕ сахуыр дӕн, нӕ ме хъуыды дӕр нӕ кӕнын. Кӕмдӕр тыхсгӕ дӕр кӕнын байдон, зӕгъгӕ, классикон стилыл конд нӕ дӕн, уӕд. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, иннӕ мӕхицӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ классикон стилыл конд чи вӕййы, уыцы адӕм хорз фидауынц. Мӕ хъуыдыйы кӕнын уыцы рӕстӕджытӕ ӕмӕ нӕм раздӕр модӕйы нӕ уыдис. Фӕлӕ цадӕггай уыцы рӕстӕг махмӕ дӕр ӕрцыдис, ӕмӕ ныртӕккӕ классикон стиль у махмӕ дӕр модӕйы. Мӕнӕ ма бакӕсӕм ӕрмӕст фӕстаг дзӕнгӕрӕг куы вӕййы, уӕд нӕ фӕсивӕд куыд рӕсугъд вӕййынц. Раджы дӕр ма интернеты сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ Дзӕджыхъӕуӕй иу видеооператор мӕ сӕ уый систа ӕмӕ сӕ смонтаж кодта, мӕ сӕ диссагӕн сӕвӕрдта интернеты, мӕ сыл уиппӕт лайктӕ уыдис, уиппӕт ӕм фӕкастысты адӕм нӕ йӕ иннӕ постытӕ уыйас лайктӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ацы постӕн та уыди тынг бирӕ лайктӕ, уымӕн ӕмӕ тынг рӕсугъд фидыдтой. Ӕмӕ ӕрмӕст Цӕгат Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы дӕр бакастысты уыцы видеомӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕт дӕр афтӕ ӕрдомдта, цӕмӕй ацы професси равзӕрстаин. Фӕлӕ йӕ уӕлӕ йӕ райдианӕй райдиан. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд-иу мӕ нырма мӕ классон къухдариуӕггӕнӕг Целла Беловна Тедеты. Мӕ арӕх акодта алыхуызон конкурстӕм. Мӕ мын кӕсын кодта, кӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕм алыхуызон сценкӕты-иу хайад истон. Стӕй дарддӕр Тасойты Майя, уый дӕр-иу арӕх уагъта алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ йын уый дӕр арӕх бакодта йӕ мадзӕлттӕм. Стӕй хистӕр къластӕм куы ахызтӕн, уӕд уым та Ольга Александровна Михайлиди мӕ уӕд уыдис завучы организатор. Ме нырма нӕ зыдта, никуы мӕ федта ӕддӕр сценӕйыл ӕмӕ мӕ иу хатт куы федта сценӕйыл, уӕд, уӕд мӕ ӕрбахуыдта. Ӕмӕ йын мӕ сӕвӕрдта цӕмӕдӕр гӕсгӕ амонӕгӕй, мадзал амонӕгӕй. Ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ цыдтӕн мӕ афтӕ. Стӕй Ковенкӕ хонынц уымӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ дзырдарӕхстджынты клуб иронау афтӕ зӕгъӕм, афтӕ у. Ӕмӕ иуын дӕр хайад истон, уым скъолайы командӕимӕ уӕлахиздзауты дӕр систам республикӕйы уӕлахиздзаутӕ. Ӕмӕ куыд фӕембӕлдӕ Стӕй мӕ федта телеуынады директор. Уӕд уыди Хъуылымбегты Роберт Петрович. Уый размӕ хъуыды дӕр никуы кодтаин ӕмӕ ацы професси равзӕрстаин. Бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ физикон-математикон факультетмӕ. Фӕлӕ мӕм Роберт Петрович иу бон фӕдзырдта хӕдзармӕ, ома нӕмӕнг йӕ хъуамӕ ӕрбацӕуай куыстмӕ. Гьеныр ӕрбацыдтӕн, зӕгъын, тӕрсгӕ-ризгӕ рӕстӕг, гьеныр кӕд мӕ фыдон куыста, уӕддӕр мӕ фыдимӕ никуы дзырдта, ома мӕн ардӕм рацу, уый тыххӕй мӕ зыдта, ацы професси зын у. Ӕмӕ мӕм фыццаг Роберт Петровичмӕ арвыста съемкӕтӕм. Хъуыды дӕр ма сӕ кӕнын, йӕ волейбол цыдис спортшколӕ. Ӕмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕрмӕг сарӕзтон, мӕн дзӕбӕх рауадис, ма афтӕ дарддӕр нырма райдыдтон уацхӕссӕгӕй кусын. Стӕй нӕм ӕрбацыдис ӕрхонгӕ специалист, ӕмӕ мӕ уыцы ӕрхонгӕ специалист цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ федта, куы йӕ федтон, куы мын федта мӕ репортажтӕ, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ сфӕнд кодта, цӕмӕй спортивон хабӕртты диктор суон. Ӕмӕ уым сывӕрдта. Стӕй уавӕр афтӕ ӕрдомдта, ӕмӕ ӕрмӕст спортивон хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма ахизын кодтой ног хабӕртты амонӕгӕй. Амонӕгмӕ ма кодтой мӕ ног хабӕртты амонӕгӕй райдыдтон кусын. Мӕ уӕдӕй нырмӕ ныр рацыдис, ӕвӕццӕгӕн, 13 азы. 13 азы кӕсӕм ног хабӕрттӕ. Россаг афтӕ мӕнӕ стыр къӕбӕда ми бакӕнун, уый никуы хъуыды кӕнын. Гъеныр фӕлӕ мӕ бон у иу цау ӕрымысун. Гъеныр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕсивӕд бамбардзысты, фӕсивӕд, ӕвӕццӕгӕн, ис се хсӕн ахӕмтӕ, кӕцытӕ уроктӕй алидзын байдайынц. Гъеныр рӕстӕг ӕз уроктӕй никуы лыгътӕн. Фӕлӕ иу бон уыдис ахӕм хабар, ӕмӕ нӕхъӕн къласӕй нӕ уроктӕ нӕ сахуыр кодтам. Цӕмӕдӕр афтӕ рацыдис нӕ ӕмӕ ничи сахуыр кодта йӕ урок, ну, вӕйын байдайын ныр никуы ницы рцыдис нӕ ӕмӕ. Мӕнау цы бакӕнӕм? Хабар ӕвзӕр у, сӕфӕм, дыууӕтӕ райсдзыстӕм иуылдӕр. Уый дӕр ӕнӕхъӕн къласӕй. Ӕмӕ чидӕр афтӕ, чомут ӕмӕ ӕнӕхъӕн къласӕй ацӕуӕм иу предметӕй. Иу предметӕй уӕлдӕм ацӕуӕм. Гъеныр иу предмет нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн бон фесӕфтыстӕм. Скъолайы нӕ агурынц, кълас цы фӕцис. Горӕты уӕд уӕддӕр мобилон бастдзинад нӕ уыдис, рацу-бацу кӕнынц, агурынц. Мах та уыцы рӕстӕджы уӕртӕ стыр паркмӕ нӕ цыдыстӕм. Уӕд ма дзы мӕнӕ еттӕ баззадис, советон дугӕй ма дзы цы хъеллаугӕнӕнтӕ баззадис, уыдонӕй ма сӕ пырхӕнтӕ ма дзы уыдысты. Мӕ уым рӕстӕг ӕрвыстам. Стӕй чомдан фӕстӕмӕ ацӕм, уӕртӕ сихорафон куы уыдис, уым хӕдзӕрттӕм ацӕм. Гъеныр Сталины уынгыл рацӕуӕм. Гъеныр Исахъы уынгмӕ куыд фӕхӕццӕ кӕнӕм, афтӕ хъуамӕ ӕрбазилӕм. Уалынмӕ нӕ размӕ скъолайы директор куы фӕзынид. Уый та ӕндӕр кӕнӕм цыдис. So. Куыд фӕзӕгъынц, нӕ нын атылди. Куыд фӕзӕгъын вӕййынц, нӕ. Уый дӕр хорзау нал фӕцис, ома сымах куы агуырдтон, ӕз ӕндӕр кӕнӕмдӕр цыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕ сымах куы агуырдтон, ардӕм ма рацыд. Скъоламӕ нӕ бакодтой, мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, куыйтӕ дӕр нӕ нал хордтой. Ахӕм хыл нӕм фӕкодтой мӕ. Уый фӕстӕ загътон, зӕгъын, фӕлтау нӕ урокты ахуыр кӕнӕм. Ницыуал нӕ хъӕуы. Тӕссаг уавӕрты дӕр цалдӕр хатты бахаудтӕн. Уый уыдис иу тӕссаг уавӕр уыдис нӕуӕдзӕм азты. Уый уӕд мыл цыдис ӕрмӕстдӕр 6 азы. Ӕмӕ мӕнӕ хӕст куы цыдис, йӕ тӕмӕны куы уыдис, уӕд фарастӕм июны, нырма дӕр хъуыды кӕнын, уӕд уыдис мӕ хойы гуырӕн бон ӕмӕ хъуамӕ нарвыстаиккой Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕмӕ нӕ сбадын кодтой уӕзласӕн машинӕйыл, уӕд ӕндӕр машинӕ дзы нӕ уыдис. Ӕз, мӕ хо ӕмӕ мӕ мад, ноджы ма сыхӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ. Мӕ мӕнӕ Ногхъӕумӕ схизӕны афтӕ машинӕ куыд схызтис, афтӕ нӕ уырдӕм фехстой гуырдзиӕгтӕ. Уӕд мӕ хо дӕр фӕцӕф и, мӕхӕдӕг дӕр фӕцӕф дӕн. Мӕ хойы нырма дӕр йӕ буары схъистӕй, нӕмыджы схъистӕ. Мӕ фыд дӕр уый стӕй куы базыдта, уым фӕцӕф стӕм, уӕд уырдӕм слыгъдис мӕ, уый дӕр уым фӕцӕф ис мӕ, стӕй рынчындоны фембӕлдыстӕм. Уый уал иу хабар уыдис. Стӕй дыккаг хабар уыдис, уый та 2008 азы хӕсты размӕ, ӕвӕццӕгӕн 2007 азы уыдаид, мӕнӕ альтернативон хицауад куы уыдис, куртӕ куы бадтысты, афтӕ хуыйнӕг альтернативон хицауад. Мӕ уыцы хабар хъуамӕ радзурын, ничи йӕ зоны уыцы хабар, фӕлӕ иу бон дын куыстмӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ куыддӕр афтӕ ӕрбахизӕн, ӕрбахызтӕн афтӕ нӕ телеуынады директор, уӕдӕ директормӕ мын афтӕ съемкӕтӕм, дам, хъуамӕ ацӕуай Куртамӕ. Мӕ зӕгъын, кӕдӕм? Бадиссаг куыд уыдзӕн, кӕдӕм? Уыдон Куртамӕ. Гьеныр уым аракӕс-бакӕс кодтон мӕ чызджытӕ дӕр бадтысты мӕ. Гьеныр куыд зӕгъон, нӕ. Нӕхи куыд фӕхудинаг кӕнон, ома фӕтарстӕн. Ацӕудзӕн, цы гӕнӕн мын ис, загътон цӕуын. Гьеныр нӕ йӕ нӕм уыдис, мӕнӕ сӕ цыбыр нивӕтӕ сӕ хонынц. Ӕмӕ нӕм ахӕм нивӕ уыдис. Нӕ шофер Тадтаты Сергей, кӕм ис, уым рухсаг уӕд. Ӕмӕ Остъаты Зауыр оператор. Афтӕ ма мӕнӕ рейсы информацион агентад рейсӕй мӕнӕ нивӕлцхӕссӕг немӕ рарвыстой. Ӕмӕ сбадтыстӕм, еныр фӕцӕм. Мӕ нӕхи пост ӕнцонтӕй ахызтыстӕм. Фӕлӕ Гуырдзыйы постмӕ куы бахӕццӕ стӕм Тамарашины, уӕд нӕм афтӕ кӕсгӕ баззадысты. Ой, цы хабар ам? Куыд фӕзӕгъынц, цъиу нӕ тӕхы мӕ сымах чи стут, кӕдӕм фӕцӕут? Иу хабар бамбӕрстон ӕмӕ хъуамӕ дӕхи ӕвдисай уӕндонӕй. Кӕмдӕр мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕмдӕр хъуамӕ наглыйдӕр уай. Кӕнног хабар ӕвзӕр у. Уыдон куы бамбарой, мӕнӕ фӕтарстӕ, гӕнӕн ис адӕймаг сӕфгӕ дӕр фӕкодтой, нӕ цин зонын. Кӕдӕм дӕм цӕут? Зӕгъын, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц уым. Кӕм дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц? Зӕгъын, уартӕ нӕм куртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ уыцы бон та цӕмӕн ӕрвыстой? Хъуыддаг мидӕг уыдис ӕмӕ депутаттӕ Гуырдзыстонӕй ӕрцыдысты Куртамӕ ӕмӕ дам сӕ ома сисут уыдон дӕр. Хин не зонын, нырма дӕр ӕй нӕ зонын, кӕй хъуыды уыди, кӕй фӕндон уыдис. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, приказы не обсуждаются. Мах дӕр уацхӕсджытӕ, куыд фӕзӕгъынц, солдаттӕ стӕм. Ӕфсӕддон адӕм стӕм, зӕгъӕн ис афтӕ, абарӕм афтӕ. Хинырдзӕн нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мӕ. Ин лӕппу алыгъдис фӕццӕгӕн посты хистӕрмӕ. Фӕдзырдта уырдӕммӕ. Фӕстӕмӕ ӕрбацыдис. Кӕцӕй дӕм ӕрхостот, ничи дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Чи дӕм стут? Фӕдзурдзӕн, уый гӕнӕн нӕй, мӕнӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсуй. Нӕгӕ ма сӕм фӕдзур зӕгъын давай, хуртӕ. Ныр талыгъдис мӕ. Чысыл фӕстӕдӕр дӕр ма машинӕ ӕрбацыдис. Уый та ноджы хистӕр дӕр. Мӕнӕ уый дӕр фӕрсы, цы хабар дӕм, чи дӕм стут? Афтӕ нӕм тызмӕгӕй дзуры. Мах стӕм, мӕнӕ уацхӕсджытӕ стӕм, зӕгъын, хъуамӕ сисӕм, мӕнӕ уым цы мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон, зӕгъын, цы фембӕлдтытӕ дзы уыдон. Уымӕ дам чи уымут? Еныр росагӕ фӕцӕм. Нӕ зӕрдӕтӕ куыннӕ гуыбар-гуыбар кодтой. Кӕдӕм фӕцӕм, нӕ мӕхи фӕрсын, фӕлӕ еныр равдисон, кӕй тыхсын, уый мӕ нӕ фӕндыдис иннӕтӕн. Уый тыххӕй мӕ иннӕтӕ тынг тыхстысты рӕстӕгӕй. Уӕлдайдӕр та ноджыдӕр зӕгъон, нӕ шофер тынг тыхстис. Ӕцӕгӕн ӕй ӕмбӕрста гуырдзиаг нӕмыгӕй кӕй аскъуыйдзӕн йӕ цард. 2008 азы афтӕ дӕр рауадис ӕмӕ хъыгагӕн фӕзиан ис хӕсты рӕстӕджы. Гьеныр уырдӕм бацыдыстӕм, мӕнӕ бафӕдзӕхстой, ӕддейӕ иу къадӕр дӕр ма сисут. Иу къадӕр дӕр куыд нӕ фенӕм. Нӕ, сӕ иу къадӕр дӕр нӕ систыстӕм, ницы. Мӕнӕ нӕм иу адӕймаджы сфидар кодтой, кӕцы немӕ рацу-бацу кодта. Гьеныр мидӕмӕ бацыдыстӕм. Ӕмӕ иу хабар бамбӕрстон мидӕмӕ куы бацыдтӕн, уӕд. Гуырдзиӕгтӕй тӕссагдзинад цыдис, уый афтӕ уыди. Фӕлӕ уыдонӕй тӕссагдзинад дӕр та цыдис. Ирӕттӕй чи алыгъдис уырдӕм, уыдонӕй сӕ иуӕй. Мӕнӕ ӕртхъирӕн кӕнын куы райдайут. Чи дам стут? Цӕмӕ ӕрбацыдыстут? Чи дам ӕрбарвыста? Мӕ президент дам ӕрбарвыста. Нӕ, цытӕ дзурыс, нӕ, цӕй президент, мӕнӕ нӕхӕдӕг цымыдис нӕ кӕны, мах стӕм журналисттӕ, мӕнӕ цымыдис кӕны, хъуамӕ сисӕм, нӕ, уӕдӕ цытӕ дзурыс? Нӕ, сбохтам уый ӕрбарвыста. Нӕ, нӕ ӕрбарвыста, дӕ хорзӕхӕй. Стӕй уӕдмӕ куыддӕр нӕ айрох кодта, йӕхӕдӕг ӕндӕр лӕгимӕ быцӕу кӕнын райдыдтон дӕр темӕйыл. Чум фылдӕр ахизӕм. Гъеныр уыцы рӕстӕджы нӕм нӕ шофыр Сотти ӕнхъӕлмӕ кастис. Гъеныр мах нӕ хизӕм мӕ нӕ хизӕм. Уый старстис. Хардӕм дӕр дзырдта Цхинвалмӕ, ома саразун, нӕ хизын цыдтӕмӕ. Ацӕуон ӕви ма ацӕуон мӕн? Уым, зӕгъгӕ, кӕдӕм цӕуыс, куыд цӕуадзыс, уым уымӕн хорз ӕрлӕудзынӕн. Гъеныр мах исӕм. Кӕцы адӕймаг нӕм сфидар кодтой, уый нӕ нӕ уадзы уӕгъд. Ӕз ма барӕй, зӕн, чом ӕз мӕнӕ мӕ къухтӕ ӕхсун, хъумӕ, зӕн, нӕ, нӕ, демӕ дам хизун, зӕн. Кӕдӕм хизыс мӕ къухтӕ ӕхсун? Нӕ мӕнге дам хъумӕ демӕ бахизун, зӕн. Стӕй куыддӕрты куыддӕрты, мӕнӕ хорз дам холӕвдзынӕн. Тынг худӕг фӕкастисӕн, холӕм цас фӕлӕвдзынӕн, ис нӕ инӕмӕ. Диссаг уый нӕ, фӕлӕ, фӕлӕ уыдис. Охыстӕм, ӕз афтӕ ӕнхъӕлд уыдзӕн, ацӕудзӕнис мӕ фервӕздзӕн, фӕлӕ нӕй. Стӕй ма дзы цы хабар уыдис? Гъеныр нӕ гуырдзиаг журналисттӕ куы райдаиккой исын. Цӕмӕн ӕй исут, цы хабар у? Нӕ, исын нӕ райдыдтой мӕ. Цензурӕ ма нӕ исут мӕн. Быцӕу нӕм бацыдис, мӕ гыццыл ма хъуыди, мӕ къухӕй дӕр бавнӕлдтаиккам. Растӕй куы зӕгъон, уӕд къухӕй дӕр мӕхи тыххӕй баурӕдтон. Чи зоны, провокаци дӕр уыдис, цӕмӕй нӕ ӕвзӕрӕй равдисой. Фӕлӕ тынг мӕхи ныффидар кодтон, нӕ? Мӕ сӕ нӕхӕдӕг дӕр исын райдыдтам дзуаппы хуызы. Стӕй хуымма мӕнӕ гуырдзиаг депутат уыдис, кӕд ма йӕ хъуыды кӕны, уӕд сӕ иу Габашвили уыди. Ирон мыггагимӕ куыддӕр ма хынджылӕг дӕр ма кодта, ӕз дам мӕнӕ хынджылӕгы хуызы растӕй нал хъуыды кӕны, фӕлӕ афтӕ дӕр бакодта уымӕ. Мӕнӕ мадон афтӕ хонынц Габотӕй дӕн. Стӕй мадзӕлттӕ мадзал куы фӕцис, уӕд рахызтыстӕм. Ну, нӕ машинӕйы сбадтыстӕм, ӕмӕ немӕ ма цы адӕймаг ис, уый та ӕндӕр машинӕ. Гъеныр ӕз операторӕн зӕгъын, сусӕгӕй зӕгъын, сис кадртӕ, ӕддийӕ цахӕм у сӕ администраци. Мӕ уый дӕр фӕцарӕхстис. Зауыр уӕддӕр фӕлтӕрджын оператор у, уый фидар оператор у мӕ систа сусӕгӕй кадртӕ. Мӕ стӕй уыцы кадртӕй дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕпайда кодтам нӕ телеуынадӕн. Кӕнуг нӕм кадртӕ нӕ уыди рӕстӕгӕ. Фӕлӕ уыцы кадртӕй стӕй мӕнӕ алӕвӕрдтӕй нӕм куы уыдис, уӕд уыцы кадртӕй пайда кодтам. Мӕ бон у сӕрыстырӕй зӕгъын, ӕмӕ уыцы кадрты автортӕ стӕм мах. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр кӕмдӕр хъайтардзинад дӕр равдыстам. Нӕ? Стӕй ма тӕссаг уавӕр дӕр уыдис иу хабар ма. Ха, ноджы ма дыууӕ тӕссаг уавӕры бахаудтӕн. Иу ма дзы баст уыдис хӕстимӕ, уый дӕр ма радзурын. Уый та уыдис 2008 азы, ӕвӕццӕгӕн, фӕндзӕм август уыдаид. Августӕн йӕ райдиан афтӕ уыдаид. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта. Гъеныр дын съемкӕтӕм та ацыдыстӕм, уӕд уӕлдай уӕззаудӕр ӕндыгъддӕр уавӕр уыдис мӕнӕ Къостайы хъӕуы Цъунары. Гъеныр дын ссыдыстӕм мӕ цады ацырдыгӕй фарс. Нӕ лӕппутӕ иуылдӕр цӕттӕйӕ, хӕцӕнгарзимӕ акъоппыты бадынц. Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ райдайдзӕн хӕст. Иннӕ цады иннӕ фарс та гуырдзиӕгтӕ. Гъеныр дын уӕды мидхъуыддӕгты министр. Мӕ цыдӕр тыхстӕй рауай-бауай кӕны. Мӕнӕ кауыдта, уӕд мӕм ӕрбалыгъдис мӕн нофтӕ. Уартӕ ма дам сӕм тызмӕгӕй, уартӕ ма сӕм ныццыд ӕмӕ сӕ бафӕрсут, цы дам сӕ хъӕуы. Е нӕм скӕсындзӕн, кӕдӕм ныццӕм? Уартӕ дам гуырдзиӕгтӕм ныццыд. Куыд сӕм ныццӕм? Куыд, куыд ма афтӕ, ацыд мӕ сӕ ныццыд мӕ сӕ бафӕрсут. Цӕмӕн лӕууынц уым? Дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ дын камерӕ, мӕнӕ дын микрофон. Дӕ хӕцӕнгарз та ардӕм, мӕнмӕ. Нӕ куыстытӕ фӕивӕм ӕмӕ табуафси. Кӕдӕм нӕ рвитыс? Гъеныр хорз уыдис мӕ уыцы хабар мыл не рцыдис раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, ноджы ӕвзонгдӕр куы уыдаин, уӕд, уӕд мыл нӕ ицӕг дыууӕ ӕртӕ азы цыдис, фӕлӕ ин зӕгъӕм, стӕсаздзыдӕй бацыдтӕн, уӕд гӕнӕ ис мӕ цӕугӕ дӕр ныккодтаин, мӕ ахъуыды кодтаин. Мӕ стӕй дзырдтой, ӕвӕццӕгӕн, йӕхигъӕдӕй дом кӕнӕм дӕр ныццыдис мӕ куы фесӕфтой. Ну, иу тӕссаг хабар та уый, ӕвӕццӕгӕн, юморы хуызӕй радзурӕм. Уый та уыдис ахӕм хабар, ӕмӕ уый хӕсты размӕ уыдис. Ӕвӕццӕгӕн, зонут ахӕм хъӕу Теделет. Уӕд ӕм уыцы рӕстӕджы уыдис уӕззау фӕндаг, ӕвзӕр фӕндаг уыди, тынг ӕвзӕр фӕндагмӕ. Ныр съемкӕтӕм хъуыдис уырдӕм ацӕуын. Ин куыстмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ нын нӕ къухдариуӕгад афтӕ, ома машинӕ дзы уыйас нӕй, машинӕтӕ. Уӕд нӕм ӕцӕгӕйдӕр иу ӕви дыууӕ машинӕ куыддӕр уыдис. Мӕ мӕнӕ, дам, операторы машинӕйыл ацӕудзынӕ йемӕ. Хорз, фӕлӕ дзы кӕцы оператор у? Мын йӕ ном ын нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕцӕгӕн раст нӕ рацӕудзӕнис. Фӕлӕ мын уӕртӕ уыцы оператор ма ацамыдта. Ой, хуыцау. Уыцы оператор нырма мӕнӕ дыууӕ къуыри размӕ балхӕдта машинӕ ӕмӕ йӕ сбадтис рулыл. Ома дыууӕ къуыри йеддӕмӕ рулыл нӕй. Стӕй уыцы уӕззау фӕндагыл. Ин та ӕцӕгӕн мӕнӕ мидӕгӕй та мӕ ирондзинадмӕ цы миниуджытӕ ис, ома куыд равдисон, фӕтарстӕн. О, цӕвдыстӕм. Хеныр фӕцӕвӕм. Ӕмбарын хабар ам цыдӕр раст нӕ цӕуы, гӕр тормозыл гӕр хӕцы. Еныр дӕг фӕндагыл мӕ шофертӕ бамбардзысты мӕ тормозтӕ ставдысты. Хорз нал ӕхсынц. Уыцы ӕвзӕр фӕндагыл. Дӕр схӕццӕ стӕм куыддӕрты. Еныр систам нӕ съемкӕтӕ бакодтам мӕ куыд фӕстагмӕ нӕ ома мӕнӕ уазджытӕ стут мӕ афтӕ куыд арвитӕм. Мӕнӕ фынгыл ӕрбадын кодтой. Ӕрбадын кодтой мӕ. Им оператормӕ, ома мӕ шофермӕ мӕл. Аназдам. Мӕн тыххӕй адардтой. Хеныр мӕнӕн хай схабарой. Нума мӕнӕ скъӕрын дӕр хорз нӕ зоны, мӕ ноджы цъус мӕстджынӕй мӕн. Рацыдыстӕм афтӕ. Мӕ Хуыцауы фӕрцы хорз ӕрхӕццӕ стӕм, фӕлӕ цы бавзӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, ме знаг дӕр ма бавзарӕд. Мӕ ма иу хабар, хуыдта уый мидӕг ӕмӕ мӕ фыд дӕр базыдта. Уый размӕ куы нӕ загътой, ома мӕнӕ уыцы лӕппуимӕ, мӕ уыцы лӕппу нырма ома шофер, стӕй уыцы уӕззау фӕндаг. Тынг ӕвзӕр уавӕр уыдис фӕндаг был вортӕмӕ дӕлӕмӕ кӕй сатӕх адӕймаг нӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ ахӕм тӕссаг уавӕр уыдтӕн. Рӕстӕг йӕм ныххуыс кӕны уыцы хабар дӕр адӕммӕ кӕй зонынц, уый дӕр. Еныр кӕдӕм фӕнды дӕр ма бацӕуӕн, уӕддӕр фылдӕр мӕ базонынц адӕм ӕмӕ цыма мӕ мӕнӕ рагӕй зонынц, афтӕ мемӕ ныхас кӕнын байдайынц. Ин ӕз дӕр уыцы хабар ӕмбарын. Ӕз дӕр семӕ ныхас кӕнын байдайын, уымӕ мӕнӕ рагӕй зонын уыцы адӕймаг афтӕ. Арӕх вӕййын байдайы ахӕм хабар. Стӕй ин зӕгъӕм, исты документ дӕр хъӕуы, уӕддӕр нӕ зивӕгӕй афтӕ мын нӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ ӕцӕг разынын байдо ахӕм адӕм дӕр, ӕз дӕр дзурын, ахӕм адӕм дӕр разынын байдо, ӕмӕ дын дӕ хъуыддаг чи нымӕ сараза, уый. Фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг, фылдӕр хатты мӕн мӕ хъуыддаг саразын байдӕнц. Ӕмӕ стыр бузныг ахӕм адӕмӕн. Фӕлӕ хъуыдтон уидӕг уымӕ мӕн уырны ӕмӕ уыцы адӕм ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ӕндӕр ӕнӕзонгӕ адӕмӕн дӕр саразынц сӕ хъуыддаг. Ахӕм адӕмӕн та сӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ ӕд. Гъеныр вӕййын ахӕм хабар дӕр нӕма, кӕнӕ исмӕ дӕ чидӕр нӕ базыдта фӕндаид венджы. Мадам кӕсы, кӕсы, ха цодимаджы ӕз кӕцӕйдӕр зонын. Ӕз дӕр бирӕ хатт сын салам раттын байдам. Уыдон дӕр мӕнӕн автоматик куыд фӕзӕгъынц, салам зӕгъын байдам цумон. Дӕ бон хорз, дӕ бон хорз, мӕ стӕй дарддӕр хъуыдытӕ ивӕрзын цума, чи уацы лӕппу. Фӕлӕ уыдис ахӕм хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ, чи зоны, мӕ хӕццӕ дӕр фӕкодтой. Уый дӕр цы мадзал уыдзӕнис? Еныр официалон мадзӕлттӕ раст зӕгъгӕ, уыйас нӕ уарзын. Концерт Табуафси рӕстӕгӕн нӕ уарзын нӕ сценӕмӕ хизын, фӕлӕ концерт мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Простор дын куы радтой, ома куыд дӕ фӕнды, афтӕ архай, уӕд табуафси, уӕд райхӕлӕн бой дӕ адӕймаг. Бирӕтӕ дӕр ма уыдис бакӕнын бынат, ома мӕнӕ ма куыд дзӕбӕх ӕмӕ хъӕлдзӕг ауагътай концерт. Фӕлӕ официалон мадзӕлттӕ рӕстӕгӕ уыйас нӕ уарзын. Фӕлӕ еныр куы барӕм, куы мын зӕгъой, ома цы равзардзӕн. Ног хабӕрттӕ кӕсын, куыд амонӕг ӕви концерт амонӕг, уӕд ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр ног хабӕрттӕ равзардзӕн. Уӕддӕр мын уый ӕввахсдӕр у, уӕддӕр уым афтӕ бирӕ рӕстӕг фӕкуыстон уыцы хабарыл ӕмӕ кусын. Ӕмӕ уый ӕввахсдӕр у. Фыццаг зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, рӕстдзинад хъуамӕ адӕймаг уа раст алхатт дӕр. Искӕй хъуыды дӕр хъуамӕ ма бацӕуай. Ӕгъдау, ома дӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дар. Мӕ ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ сӕйраджыдӕр та республикӕйы ӕддийӕ. Ӕддийӕ цы адӕмимӕ ныхас кӕныс, цы адӕмимӕ ӕмбӕлыс, уыдонимӕ дӕхи хъуамӕ ӕвдисай хорз. Кӕнӕ дӕхи ӕвзӕр куы равдисай, уӕд уыдон дӕр зӕгъдзысты, ома Хуссар Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, хорз адӕм нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр ӕмбарӕм, бӕрндзинад кӕй хӕссы йӕ республикӕйы тыххӕй. Мӕ ӕртыккаг та патриотизм. Хъуамӕ уарзай дӕ бӕстӕ ӕмӕ кусай дӕ бӕстӕ хӕрзиуӕгӕн. Уыцы ӕртӕ ныхасы, ома рӕстдзинад, ӕгъдау ӕмӕ патриотизм. Thank you.